Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi ala dawam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Pendengar SCFM yang dimuliakan Allah, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, kaum muslimin wal muslimah yang sangat kami banggakan, wonten ing kesempatan punika monggo kita sareng-sareng nyaosaken raos syukur kita dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nglesanaken maos kalimah alhamdulillahi rabbil alamin. Maka ping-kaping saben kula panjenengan kula matur dhateng panjenengan sedaya, kita tansah nyaosaken syukur kita dumateng ngersani Gusti ingkang Maha Kuwasa, inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Kanthi nglesanaken alhamdulillahi rabbil alamin dalam kesempatan lan dalam situasi punapa kemawon. Amargi sampun kathah nikmat-nikmat ingkang sampun dipun paringaken dhateng kula panjenengan sedaya selaku hambanipun Allah, selaku makhlukipun Gusti Allah. Saking sekian nikmat ingkang sampun dipun paringaken dhateng kula panjenengan sedaya menika wonten nikmat ingkang super nikmat. Nikmat ingkang langkung ageng, langkung gedhe, langkung penting. Punapa ta menika? Inggih menika nikmatul iman wa nikmatul Islam. Dados nugroho saking kersane Gusti sing Maha Kuwasa. Sing paling gedhe niku mboten kok nikmat ingkang rupa raja kaya Dranadiyah, bondo donya ingkang melimpah-limpah niku mboten. Nanging sing langkung utama menika nikmatul iman wal Islam. Terus lamnai bondo dunya kang kathah melimpah-limpah nggih menika nikmat. Nanging sing langkung gedhe, langkung penting nikmatul iman wa nikmatul Islam. Amargi saking iman menika lah kula panjenengan sedaya saged tabaruk, saged wonten ngersaning Gusti ingkang Maha Kuwasa, nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Nek tanpa iman nggih mboten saged kita mengenal dhateng Gusti Pangeran ingkang Maha Kuwasa. Ngoten nggih. Sing kaping kalihipun nikmatul Islam. Dados kula panjenengan sedaya menika termasuk syukur alhamdulillah dicipta ditakdir dening Pangeran dados tiyang Islam. Walaupun kula panjenengan sedaya niku bisa memahami Islam nika nggih dipirang-pirang dhateng kula panjenengan sedaya.
ana sing Islam tenanan melaksanakan perintah-perintahipun Allah kanthi serius nglampahi ibadah sing diperintah dening agama ketuhanan ngeten, nanging wonten sing namung Islam sebagai formalitas. Nek ditangleti agama apa Islam, nalika kawin Islam, nalika nyunati anake Islam, menawi ditanu pas waktu ada kepentingan Islam wonten KTP ini. Nanging kasunyatane Islam di dalam KTP dereng melaksanakan syariat agama sepenuhnya. Napa wonten Pak kathah. Niki kita memotret apa anane jujur nggih. Kita akui bahwa umat Islam nika di Indonesia mayoritas. Tapi yang benar-benar menjalankan syariat agama panci dereng 100%. Niki monggo lah kita introspeksi kok, kita ngaji ngudar ilmu mboten kok ala-ala ku mboten, nyelek-nyelek nggih mboten, ning fakta kasunya contohipun wonten ing wulan suci Ramadan iki contohipun. Kita sedaya menika mengakui kita ini Islam. Menawi Islam dipun serang kali golongan-golongan sing mboten Islam, kita menika lara ati. Melok mangkel, muring-muring, nek perlu gembor-gembor. Tetapi bisa kita lihat kados pundi kegiatan di kota-kota besar. Mboten kota-kota besar lah, kota-kota kecil, kota-kota kecamatan ngoten. Kathah sederek-sederek kita sing agamane Islam ning dereng menjalankan syariat Islam. Contone menawi bulan puasa datang, lho dereng saged poso. Masih jajan teng warung. Syekh udut mung turut tengah dalan. Ngombe es degan biasa di pinggir jalan. Lho niki kasunyatan. Terus kok mboten ngelek-ngelek mboten. Ya tugas kita niki ndongaaken nyuwunaken dhateng Gusti Allah. Muga-muga sederek-sederek kita sing dereng diparingi hidayah, urung diweni kekuatan menjalankan syariah kanthi bener, kita doakan. Muga-muga pun paringi hidayah dening Allah Subhanahu wa taala. Nah, tugas kita ini kan sebagai sederek muslim muslimah ini kan ndongaaken sing lali didongake muga-muga eling, sing wis eling didongake muga-muga istiqomah termasuk ndongakno awake dhewe. Ngeten lho nggih, dadi mboten kok mun kita niki ceramah terus kita menyalah-nyalahkan mboten. Tapi kita mengetuk hati nurani kita masing-masing. Monggolah kita kembali pada ajaran agama Islam yang kafah, ajaran agama Islam yang total. Mboten namung hanya formalitas terbatas wonten ing KTP saja, tetapi nggih marilah kita laksanakan dengan sebaik-baiknya. Mugi-mugi kula panjenengan dados insan kamil, insan sing sempurna dalam menjalankan ibadah. Kaping kalipun sholawat ma'asalam Allahumma sholli ala Muhammad. Kunjuk dumateng baginda agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, revolusi akbar pemimpin dunia yang telah memberikan obor penerangan terhadap kaum-kaum jahiliyah. Duk rikala sematan. Nah, ngaten nggih. Mengapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan revolusi akbar? Karena mampu merubah, mendobrak kebobrokan di zaman-zaman jahiliyah, zaman-zaman kebodohan, zaman-zaman kafir. Tapi dengan datangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lambat laun tapi pasti kebodohan itu dijadikan pinter, kejahilian itu dijadikan terang, sehingga obor
yang dibawa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini mampu menjadi penerang dunia, rahmatan lil alamin. Sebab Kanjeng Nabi menika diutus boten khusus umat yang Islam tok, dalam artian ya boten orang Arab tok, tetapi Kanjeng Nabi ini kok termasuk utusan yang bersifat rahmatan lil alamin, milik semua golongan, milik semua umat. Sing pun Islam alhamdulillah, sing dereng Islam mugi-mugi mendapat keberkahan. Kan ngaten ya, dalam sejarah mereka sing pun Islam alhamdulillah, sing dereng Islam didongaake, kan ngoten nggih. Kanjeng Nabi dalam berdakwah mboten kereng, mboten nesunan, mboten wes menyudutkan orang-orang karena beliau kalau hari ini belum Islam, mudah-mudahan generasi berikutnya diparingi Islam. Nah, generasi ini tidak beriman, mudah-mudahan generasi seterusnya diberi iman. Dan itu ternyata benar. Abu Lahab itu orang yang paling keras menentang Kanjeng Nabi. Tetapi anaknya Ikrimah juga masuk Islam. Abu Jahal mempunyai anak. Abu Jahal, Abu Lahab itu kan orang yang paling keras menentang Rasulullah SAW. Tapi anak-anaknya masuk Islam. Ada Ikrimah, ada Dar ya. Abu Dar itu artinya kan Khalid bin Walid yang dulu itu memerangi Rasulullah SAW. Khalidnya menjadi panglima Islam. Ada Umar ibn Khattab yang dulunya membenci Rasulullah SAW, membenci Islam, tapi setelah mendapat hidayah justru Umar lah yang menjadi bentengnya Rasulullah SAW. Nah, kanthi mekaten monggo kita maos sholawat dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad, utawi sallu ala Nabi Muhammad, utawi sallallahu ala Muhammad. Monggo lah niku versi niku ada. Yang penting intinya bersholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insyaallah benjang pikantuk syafaatipun Rasulullah, pikantuk pertolongan Rasulullah. Karena apa? Hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diberi hak untuk memberikan syafaat oleh Allah Subhanahu wa taala. Umatnya Rasulullah. Benjang nabi sampun dumugi ora-ora mahsar. Umat-umat Kanjeng Nabi ini yang nalikane urip sering membaca sholawat itu akan menerima kabar gembira, karena di wajah-wajah orang yang bersolawat itu akan mengeluarkan cahaya-cahaya. Dan Rasulullah SAW itu mudah mengenal, oh itu yang ada cahayanya itu umatku. Nah, pramila monggo kita bersolawat atas junjungan kita Nabi besar Muhammad Rasulullah SAW dalam keadaan punapa kemawon, dalam keadaan zikir sae, dalam keadaan berjalan kita bersolawat bisa, dalam kita berlari berkendaraan pun diperbolehkan, bahkan dibuat syair lagu-lagu pun diperbolehkan. Inilah kemurahannya kita membaca sholawat atas kekasih Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, pendengar SCFM yang berbahagia, dalam kesempatan ini monggo kita sareng-sareng ngaji sesarengan, ngasah jiwa, nambahi ilmu, tolabul ilmi ya. Mugi-mugi ilmu kita ing babagan agama tambah, sak sampunipun tambah saged kita praktekaken takarub ilallah, mendekatkan diri dumateng Allah. Wonten ing kesempatan punika kula badhe matur babagan 4 golongan yang sangat dirindukan oleh swarga. Wonten swarga kok merindukan 4 golongan ini siapa saja. Nah, gitu.
Marilah kita kuat, kita belajar, kita edukasi kepada saudara-saudara kita kaum muslimin wal muslimat. Bukan berarti kita niku jumawa minteri ngandani tok mboten, tapi niat kita adalah tolabul ilmi. Berkapun golek ilmu niki mboten mengenal batasan umur. Tolabul ilmi fardhatun ala kulli muslim wa muslimah. Golek ilmu itu hukumnya wajib. Monggo wong Islam lanang lan wong Islam wadon dan tidak mengenal batasan usia. Dari gendungan sampai ke liang lahat. Itulah. Patang golongan utawi 4 perkara yang besok akan dirindukan surga. Menika al-jannatu mustaqatun illa arba'atin nafari. Jadi swarga niku rindu pada 4 golongan ini. Sing nomor 1 apa? Talil Quran. Swarga itu merindukan kepada 4 golongan. Sing nomor 1 nggih menika orang yang suka membaca Al-Qur'an. Membaca Al-Qur'an menika pripun? Menawi kula panjenengan dereng saged membaca Al-Qur'an kanthi fasih, kanthi benar. Mungkin ada pertanyaan seperti itu. Nah, ini kita bagi dulu nggih pelan-pelan. Maos Al-Qur'an itu 1 bagi sedulur-sedulur kita yang sudah hafid, sudah hafidh, sudah menguasai atau hafal Al-Qur'an 30 juz itu memang ada pahala keistimewaan yang tersendiri. Manggaipun para ustad-ustadzah ya, yang sampun hafidh engkau sudah jelas punya keistimewaannya, pahalanya pahala istimewa, surganya surga istimewa. Ya, salajengipun ada tingkatan yang tengah-tengah. Kula panjenengan sedaya yen pun saged maca Al-Qur'an, Pak. Ning nggih ngapunten, mungkin makhraj hurufe taksih kirang fasih. Tajwide dereng leres tenanan. Dawa pendeke, bacaan pendek panjangnya nggih dereng pas tenanan. Ini sing golongan nomor 2. Wis iso neng dereng sempurna. Terus golongan yang nomor 3, mungkin kula panjenengan sedaya baru tahapan belajar Al-Qur'an. Kula nggih seneng Al-Qur'an, Pak. Neng kula niki dereng saged. Kula nembe sinau maca mawon gradul. Huruf hijaiyah dereng patek cetha. Nek tok tajwid dawa pendek nggih dereng cetha. Lah pripun Pak nasibe? Nah, mari kita bahas bersama-sama. Nomor 1 dumateng sederek-sederek kita ingkang sampun hafidhah sampun bener ilmunya sudah cukup di dalam memahami Al-Qur'an, insyaallah pahalanya memang istimewa. Kelas VIP nah kata sakniki. Ya, sebutan sakit kita bayangkan pahalanya sudah Masya Allah, kemuliaan bagi orang-orang yang sudah fasih, sudah benar di dalam membaca Al-Quran. Dalam hal ini kita kategorikan para hafidh, para santri-santriwati, santriwan-santriwati yang sudah benar-benar menguasainya. Yang kedua, bagi kita-kita yang kelas menengah, wis iso maos, tetapi masih ada kesalahan-kesalahan, entah itu makhraj huruf atau panjang pendeknya, bacaan dan lain sebagainya. Tapi pun sakit, ya tetap agama tetap menghargai, tetap akan mendapatkan kemuliaan. Senajan wis iso neng masih ada kekurangan sedikit-sedikit yang ada di sana sini. Kadang-kadang makhraj huruf pas, bacaan mat tabi'inya, mat jaiznya, mat wajibnya ada yang kurang. Ya.
mat jaiznya, mat wajibnya, mat tobi'nya sudah benar. Ada yang kurang tajwidnya. Tajwidnya sudah betul tapi tidak 100%. Gimana? Kemurahan agama tetap akan mendapatkan pahala sesuai dengan tingkatannya masing-masing. Lesson nomor 3 niki. Nah, mungkin kula panjenengan sedaya wis seneng maca Quran. Mahabbah dhateng Quran ning Pak mengkadung kedaluwarsa. Ilat wis kadung kaku. Maca Al-Fatihah mon taksih gelepotan. Lah niki pripun, Pak? Lah niki kula jawab. Menawi kula panjenengan sedaya sing wis seneng maca Quran, kok ijeh ora iso dalam arti gratul-gratul. Maca hurufe mawon nggih ora pacek cetha. Napa termasuk gulungan yang dimaksudkan tadi? Sampeyan tak jawab, termasuk golonganipun tiyang ingkang seneng maca Al-Qur'an. Menawi dereng betul 100%, menawi dereng saged sempurna, kita sampun pikantuk mahabbah maca Qur'an. Ya termasuk golongane wong sing maca Al-Qur'an. Isane kula panjenengan napa le? Nek sesuk Fatihah ya monggo diunekno Fatihah. Neng isane qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq, munggahe dhateng qul huwallahu ahad. Nek saged niku diwaos. Tinggi wiridan. Syukur-syukur kathah hafalanipun. Nek ngoten nggih, nek dereng saged nggih sesuai kalih kapasitase piyambakipun. Kita kembalikanlah pada qadha qadarnya. Kita kembalikanlah pada kersaning pangeran yang dikersake sampun mahir membaca Al-Qur'an itu nggih qadhaipun Gusti Allah. Sing dikersake ijih belajar Al-Qur'an iku nggih atas qadhae pangeran. Pramila kita berhusnudzon sing wis apik dilanjut, sing wis setengah-setengah kita asah, sing wis gaduh-gaduh kita semangat. Insya Allah masuk dalam kategori golongan orang-orang yang dirindukan surga. Bapak Ali kok ngerem-ngeremi piye niku mboten ngerem-ngeremi lho, agama niku kan sesuai kali kapasitas kemampuan menusane lho. Nek sing ahli Quran, hafid yo alhamdulillah memang sempat dikersake Gusti Allah saged mempunyai kapasitas seperti itu. Sing dikersake yo setengah-setengah wis belajar terus ning yo ngapalno yo gak apal-apal. Wis berusaha bener yo gak ora iso bener 100% pun yo kita berhusnudzon kepada Allah, memang mungkin jaga kita seperti itu. Yang penting kita itu mahabbah. Kita tuh semangat belajar Al-Qur'an. Sing golongan telu wau semangate ono, kudu ngapalno, kudu belajar ning ilatis kadung kaku. Wangel gak por-por. Nggih mboten apa-apa. Insyaallah saya berhusnudzon. Mboten kula kok ngisi kersane Gusti Allah mboten. Saya berhusnudzon ini termasuk golongan orang yang dirindukan surga. Wah, ngaten nggih. Sing nomor 3 wong sing dirindukan surga. Nomor kalih nggih niku akan setunggal. 4 golongan yang dirindukan surga nomor setunggal adalah talil Quran, orang yang suka membaca Al-Quran. Nomor kalih wa hafidhil lisan, orang yang suka menjaga lisan. Wong sing iso njaga ngreksa lesanipun, ngreksa tutukipun, nek basa Jawane ya iso ngencengi napa cangkemipun. Dados gadah tutuk, gadah cangkem, gadah lesan iki aja omong sak karepe dhewe. Aja waton ngomong ning ngomong sing nganggo waton. Ya tegesipun pripun? Ngomong sing nganggo waton ku ya omong sing bener. Lah omong sing ora bener iku omong sing ora nganggo waton, ngomong sak geleme dhewe.
Nah, ciri kategori itu pun kisi-kisinya gimana Pak? Ngomong yang benar. Kisi-kisinya ngomong benar dia ngomong babakan syariat agama, ngomong babakan ilmu, ngomong babakan nyambut gawe, ngomong babakan pengalaman-pengalaman sing positif itu termasuk omong sing sae. Ya kisi-kisine omong sing mboten sae niku pripun? Kisi-kisine omong sing ora sae contohe ngondo wong, ngondo tanggane, ngondo eleke kancane, nggosipno liya-liyane, ya, mengadu domba, menyebarkan fitnah, ngedu wong, ya ini termasuk omongan-omongan sing mboten sae, ngeten lho. Kisi-kisinya seperti itu dan lain sebagainya. Kula panjenengan insyaallah wis mun ngertos. Bedane omong sing apik karo bedane omong sing elek. Hati kita ini sudah tahu. Hati nurani kita itu tahu iki omongan elek. Iki omongan apik ngoten niku ngerti. Kadang kala wong kan bodho. Mbok takok, mbok ngetes. Bodoni wong ngoten niku. Asline manungsa niku duweni ati nurani dari Gusti Allah. Lah hati nurani itulah yang benar. Lah asline tiyang ajeng ngondot tiyang asline ra ngerti nek iki salah. Oh itu dilakoni karena apa? Hawa nafsunya lebih kuat. Ya, ngedu wong ya ngerti, dalam hati nurani ngedu wong ya elek. Nyacat wong ya elek. Gibah ya elek. Ngerasani wong ya elek. Loh, tapi mengapa kok masih banyak yang gitu? Karena apa? Nafsunya ada hawa nafsu. Lan kula penginani bodho hawa nafsu, nafsune iso diperangi. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, pendengar SJFM yang berbahagia, itu nomor kalih wa khafidil lisan, wong sing iso njaga lisane. Omong sing apik nggo pahala, nek ora iso omong apik luwih baik meneng diam. Karena ada tau orang-orang berpendapat diam itu adalah emas. Daripada tidak bisa omong yang bermanfaat, lebih baik diam itu sebab pahala. Nomor 3, golongan wong sing beruntung diarep-arep dirindukan swarga inggih menika wa mut'imil si'an. Ya. Orang-orang yang suka memberi makan kepada orang-orang yang lapar, wong sing ngelih, wong sing seneng weni maem karo wong-wong sing lapar utawi penjabarannya pripun. Nah, bisa pada waktu bulan Ramadan kita memberi makanan atau takjil pada orang-orang yang lewat atau musafir. Bisa memberikan makan kepada orang-orang fakir miskin yang tidak punya apa-apa, mungkin di jalan atau di rumahnya masing-masing. Bisa. Atau suka memberikan makanan kepada siapa saja yang di saat itu kelaparan, bisa. Atau memberi bantuan pada orang-orang yang kena bencana, bisa. Dan yang lain sebagainya. Makin pentingnya bisa menerjemahkan. Pokoknya demen weni mangan karo wong-wong sing lapar, utawi kelaparan. Nah, ulan suci Ramadan kesempatan karena banyak orang yang lapar. Karena apa? Menjalankan ibadah puasa itu lapar. Kalau kita cerdas di sore hari, kita membagi-bagikan takjil. Nah, termasuk kita memberikan makan orang yang lapar. Nah, itulah sesuatu yang indah. Nomor 3, golongan orang yang dirindukan surga. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya termasuk golongan sing nomor 3 ini. Pak kadang kala kula nggih wen tiyang mangan. Ya alhamdulillah. Kadang kala mboten yo ora apa-apa. Paling tidak kita pernah memberikan orang makan pada orang-orang yang lapar. Pak kula mboten gadah, Pak. Tapi ngeterke takjil konco-konco niku pripun ya, termasuk golongan orang yang
suka memberi makan pada orang yang lapar. Pendengar SJFM yang berbahagia, berikutnya adalah yang nomor 4. Golongan sing nomor 4, wong sing dirindu, sing diarep-arep swarga minjang nggih menika. Wasaimin fi syahri Ramadan. Orang yang menjalankan puasa di bulan suci Ramadan. Bila datang bulan suci Ramadan, kita menjalankan ibadah puasa. Ini otomatis kita dirindukan oleh surga. Mulane ya nggih, monggo kita mengajak datang dulur-dulur kita sedaya. Boten kita ini jumawa boten sing ibadah puasa terus mlete wah poso boten. Tapi menghimbau, mengetuk hati nurani dumateng sederek-sederek kita yang belum melampaui siam Ramadan. Kok ngoten Pak Liye? Kita ini melihat fakta realita di lapangan itu pripun. Masyarakat kita ini mayoritas Islam. Dulur-dulur kita ini mayoritas agama pun Islam. Tetapi kalau datang bulan suci Ramadan, sakit panjenengan persane. Berapa persen yang menjalankan ibadah puasa? Napa sedherek-sedherek kita nggih mboten puasa sing Islam kathah. Ini fakta realita lho, kasunyatan mboten kok olok-olok mboten. KTP ini Islam. Nalika nikahan nggih Islam. Nalika nyunatno anake nggih Islam. Ekor Islam. Aku lho niki tiyang Islam. Nah, nek mboten ngandeli lho KTP niku lho. Oh nggih. Udah penjaringan napa-napa ditanya, agamanya apa? Islam. Tetapi pada waktu bulan suci Ramadan datang, loh, mboten menjalankan ibadah siang, padahal loh, sehat loh, okay? Padahal loh, kuat loh, secara akal. Ditelok awake yo kuanteng, yo otote gede-gede, tapi tidak menjalankan ibadah puasa. Banyak mboten, ya. Kita introspeksi diri kita masing-masing, mboten kok kita loh gitu. Kita mengetuk hati kita masing-masing. Nek jujur nggih Pak, kula niki mboten poso Pak. Dupa niku dengan berbagai alasan. Lho Pak Ali kok saged ngomong ngoten lho, kula niku kanca kula kathah. Kula niki kathah. Yo Islam. Waktu sasi Ramadan niku poso niku urung kuat. Jane kula nggih tak guyu teman-teman. Lah kentenge ngene kok ora kuat poso. Padahal cah cilik-cilik kelas 5 SD, kelas 5 madrasah niku kan secara fisik kan ya kenteng sing guagah sing budi-budi wis dewasa ngoten lho ini kuat kok. Terus budi-budi kenteng-kenteng kok mboten kuat karena apa? Kembali pada niati. Oh nek nyawa itu kita itu puasa insyaallah kuat. Mboten enten kok dalam sejarah poso sedina terus ngantek mati niku mboten. Ya paling lemes nggih, biasa poso lemes nggih. Kadang-kala ada yang alasan kula niku mah kok, Pak. Mah kok terus lek Mas. Kula nggih tak nuju tak ini. Mah kok terus ya Pak? Nggih Pak, angger kok duit niku kula mah. Kita hargailah masih ada alasan. Yang penting orang menentang tidak menentang terang-terangan wis jadi paring apik. Tapi mboten poso Mas. Udut nggih Pak kula niki nek poso mah ngoten iki capek. Ada yang alasan lagi ndek dalu mboten sahur Pak. Ya wis ora apa-apa. Sing penting orang menentang terang-terangan. Lah nek menentang terang-terangan iku jenenge wis zaman apa. Yang jelas menentang terang-terangan ini jelas memusuhi ajaran agama itu lain ceritane. Lah nek alasan-alasan ini semoga-moga kita doakan muga tahun berikutnya diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya iman manusia ini maju mundur, pasang surut kados dening ombak ngoten. Kula wah
imane kuat, kadang-kadang imane ngendor. Nah, mulane doa kita ini mudah-mudahan diberi kekuatan, sering membaca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Juga datang Allah Gusti, katakanlah bahwa yang benar itu benar dan berilah kekuatan untuk menjalankan. Dan ya Allah Gusti, tunjukkanlah bahwa yang batil itu batil, yang salah itu salah, dan berilah kami kekuatan untuk menghindarinya. Kalau kita sering baca doa itu, insya Allah kita akan mendapat hidayah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Intinya, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, pendengar SCFM yang berbahagia, ada 4 golongan yang dirindukan surga niku tahu benjang yang yaumil kiamat. Yang bentuk mekane dina kiamat sing sepindah tali Quran, wong sing demen maca Al-Qur'an, terlepas dari belajar setengah bisa fasih mahir. Pokoknya yang seneng maca Quran insyaallah golongan itu. Simpulannya yang kedua, wa khifdil lisan, wong sing iso ngreksa lisane dalam berbicara. Omong sing manfaat, omong sing berfaedah datang tiang sanes, karena khairun nas anfa'uhum linnas. Saapi-api manusa iku sing iso manfaati datang banyak manusia. Sing nomor 3, wa mut'imil ji'an, yaitu orang-orang yang suka memberi makan kepada orang-orang yang lapar, orang-orang yang fakir, miskin, suka membantu orang-orang yang lapar. Dan yang keempat adalah waso'imi fi syahri Ramadan, tiang-tiang ingkang mau melaksanakan puasa di bulan suci Ramadan. Itulah intisari garis merahnya 4 golongan orang yang besok dirindukan oleh swarga. Amin Allahumma amin. Mudah-mudahan kalau panjenengan sedaya masuk golongan 4 ini, dengan mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Esok sore nyuwun dhateng ngersani pangeran yang diparingi husnul khotimah, diparingi kuat iman, diparingi kuat Islam. Kanthi kita menjalankan perintahipun Allah, kanthi kita takwa dhateng Allah, kita takarub dhateng ajaran agama, mugi-mugi kita diparingi iman ingkang sampurna, Islam ingkang sampurna, diparingi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, diberi panjang umur husnul khotimah, sehat lahir batin pun, saged ibadah dhateng ajaranipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Para pendengar SCFM yang dimuliakan Allah, itulah yang bisa kami sampaikan, ya, 4 golongan orang yang dirindu oleh surga. Mudah-mudahan kita semuanya menjadi golongan itu. Amin Allahumma amin. Kalau ada kebenaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau ada kekurangan, itu adalah kekurangan saya. Oleh karenanya mohon maaf bila ada kesalahan dan kekhilafan. Mohon doanya, mudah-mudahan diberi kekuatan oleh Allah iman dan Islam kita. Kita bisa bertemu di lain kesempatan, insya Allah. Akhirnya marilah kita berdoa. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.